Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 14 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar hátiyar dóriya dhair ARSA r elan, Rohingyar azazi. NUG r PDF or hámla, military luksan. Japanor hókumotor toiyari, Rohingyar refugee r fuaindóre elómot ham horozor cúzuk dibor. Raciar hókumotor huciyari, Amerika, Doun Koriya, Japan Uttor Koriyar hámla nogoríbor. Mongdo cóoror Rohingyar perecan, Mogor daiyór talac, ARSA r lorasol. Malaysiar hókumotor aros, Bormar military siyasir torof mamela hól goríbor. Maa bafor yadgari, nizor futor perecan. Myanmar Arkan State or bútore 70 bosór foijjonto genocide hoódde zulumor hálot loiyóna mukabela gorá foredde Rohingya ethnic minority r hók edde azazi right ore faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhair zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army zibá commander Khaled or torfóttun héndilla Arkan State or bútore zalem military council edde héndilla bagi dhair torfóttun Rohingyar uore zulum edde decór azazire hári loiyé de hínore wafes hásil gorí faribólla buli, Rohingyar azazi, cánti edde izzotore wafes aní faribólla héndilla ARSA r torfóttun zalem bagi dhair ókkol loi muúmikká larái gorí zaibou de híyanor fúañtina dec bidecót asé de Rohingyar torfóttun duar edde sóllukor sáñte mili ham gorí nizor Arkanor zobinor hók faibolla buli fura Rohingyar hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtina. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja Julai 13 tarík, 2025, añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de kissú hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arkan Rohingya Salvation Army, añárar fura Rohingya koumor amir, leader Abu Ammar Jununi, Allah taalar hañsé emtehánor moiddé asé. Allah subhanahu wa taala ye yián onorattún zani luwa foribó de ki Allah taala ye asé ze honó uggwá koumor cánti edde amon olla buli ere mehénnot goré, Allah taala ye beci dóilla emtehán edde kela ókkol goré. Tótolla buli ere mor fura Rohingya koum, añárar fura leader, Rohingya koumor leader uore asé ekkela emtehán ókkol aiccé. Te yiánor moiddé onora bilkul perecan no óiba. Alhamdulillah, añárar amir Abu Ammar Jununi Rohingyar koumor Arkanor bútore beca beci mehénnot goríyore, beca beci asé kurbani diyóre, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor asé army hoiyóre fura duniyare zanai diye, alhamdulillah. Tótolla yián onora buzí raikkó, mor Rohingya koumor, añára, añárar amir Abu Ammar Jununir nezamore Arkanor bútore kaem raikkí. Hattá ke zedún niki nezam sistem tortib asé, inore mozbutottú mozbut goríyore añára asé, goríyore solaiyore nizar, alhamdulillah. Ibáre honó ducmone, honó kiyé bái no faribó, incaallah. Tótolla añár fura Rohingya koumore yián zanai didde, átor moiddé hora, théngor moiddé beri laga, yián de asé buzdil ham no, yián de asé bahádurir ham. Buzdil ham uba diba niki zalem ókkolor nise tákiyore buzdili zindigi gore, Ibáre hoóde buzdili. Añárar amir alhamdulillah bahaduri ham goijjé de fura Rohingya koumor cántilla buliyóre. Incállah, añárar amir Abu Ammar Jununir nezam asé, tortib asé. Incállah, hono hálotor moidde honikka asé Arkanor zobinottún zarra borabor edde lari no faribó, incállah. Toi ótolla hoiddé ki mor Rohingya koum, onora dua goró, añárar fura lidar, fura Rohingya koumor lidar, onora añárar amirolla, onora amirolla, onora zate dilor sáte dua goriba, incállah, hókor fore Allah taala sát táke, incállah. Yar baade añí Arkanor zobinor bútore zedún niki eteni koum asé, yar agor bout agor silotir asé, añárar Rohingya koumor fúañre beca beci koum ókkol accíl, ere Murung, Samma, endilla Sak, endilla Mog, asóli zin niki bacinda accíl iín, añára ek fúañre táki, bái bái dóilla, beca kina códori, añára ek fúañre goittám, añárattú hono forok no accíl, hono maramari no accíl, hono ektalaf no accíl. Yá yó, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkan zobinor moidde zaga zaga zidin niki añára zate lorai gorir, añára hono hálotor moidde sivilingor fore, pablikor fore hono hálotor moidde añára hamla no gorí, añára hamla no goríyum incállah. Yián fura duniyare zanai di, fura duniyaye zane, ziba niki Mog bagi, ziba terrorist group asé, iba óilde sirif aijja Rohingya koumore zulum goredde no, Arkanor bútore zedún niki eteni koum asé, endilla Samma, Murung, Sak, Koi, Samma, zedún koum asé, inor asé, fúañre fúañre asé, zulum, tacaddud ókkol goredde iín, fura duniyattú asé mitaiya no, fura duniyaye zane. Yar baade zaiyóre añára yián fura duniyare zanai didde, añára Arkan zobinor bútore, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore toiyari loiyóre, Arkanor bútore swimming pool banaiyóre, Arkanor bútore hár ekkán tortib, nezam, sistem banaiyóre añára Arkanor bútore tákiyóre, añára ziba niki añárare zulum goijje, añára zaga zobinor hári loiye, añára zate decóttu nelai diye, e Mog bagi terrorist ziba asé, iba loiyóre mukabela goríballa buliyóre, añárar nezam, sistem, sil, añára hár ekkán sis Arkanor zobinor bútore aijja onora sailó, training field, añárar fighter, añárar fuain Arkanor zobinottún añára fura duniyare hoi didde. Ar Bangladecor bordarot, Bangladecor saidot añárar hono training field nai, añárar hono toiyari nai. Yián fura duniyaye sailó. Añárar zedún niki, añárar ducmon ziba niki añárare zulum gorí nelai diye, zulum gorát asé az foijjonto. Iba loiyóre furafuri mukammal añárar azadi, añárar zaga zobin, añárar zate rait fai foijjonto añárar zate lorai goríyóre zaiyum, incállah. Yar baade ahérittin añí yián Mog bagi e terrorist gurupore zanai di. Añí onorare yar age boyanor moidde hoi de asé, onora Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goitte aiba de no. Onora zate Arkan zobin hóde yián, onora sita hóla bonibo, onora foñte foñte lac fera foribo, onora lac feraibar intezarot táikto. Añí yar age hoi di, zen niki alhamdulillah, Junor 28 tarik, endilla 27 tarik, endilla yar ageyó zaga zaga moidde zedún niki lac ókkol onora feraiyó, onora feraibálla uddor asé, no uddor feror. Arkan zobinor moidde zaga zaga bac ói giyói, onorar Mog bagi e terrorist ókkolor lac ókkol. Onora nize deikkó, fura duniyaye deikke. Ar said asé mariyóre onora lac ókkolore kenguriyóre félai diyan, onora lac ókkol no nizor. Ótolla añí onorare hoi dir, onora yíayo hoi dir de, onora zedún niki Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goitte aiba, zaga zaga, onora wafes no zaiba, incállah wafes zaito no diyum, biiznillah. Onora yián funi loiyó, ar zubanottún. Onorare hár halotor moidde añára zate mariyóre onora sita hóla bonibo de onora ere. Onora beri fuain, Onora maa baf saito mone hoddé óite óile, háraito mone hoddé óite óile, onora Arkan zobinor maze lorái goittó aiyó. Añára hono halotor moidde onorare iri no diyum. Onora ahéri thaim, incállah, añára fura Rohingya koum, fura 40 lak, alhamdulillah, Arkanor zobinor moidde toiyari loiyóre onorar loi lorái goríyore nizor dase right, nizor dase azadi, nizor dase zaga zobin har halotor moidde loiyóre zaiyum, incállah. Yián onora fura beggúnore hoi di de, yián cúndor gorí fúni loiyó, fura duniyar uore. Amir Abu Ammar Jununi. Rohingya koum. Rohingya koum. Rohingya koum. Jan di. Rohingya koumor azadi. Incállah loiyóre zaiyum. Añí fura Rohingya koumore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Héndilla ARSA r Commander in Chief zibá Ataullah hoóde íbaré Bangladecór hókumotor hottún ehónor thaimor modé gireftar gorí bon gorí rakí perecani hálotor modé mukabela gorá foredde. Héndilla hálot ói baade yó nizor Arkanor zobinolla beca beci mehénnot de báfa sintat asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar ARSA r report. Bormar zalem military council or toitta president Min Aung Hlaing or hókumotor dhaiyór fulic military de héndilla military hálaf hátiyar dóijjere dhaiyór de héndilla PDF loi Borma agagura larái óiye de íbat cótor uore foijjonto military mot óiye na, héndilla kessú military ókkol zinta de hátiyar loiyó na surrender óiye de héndilla asé buli yó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modé military ye héndilla zalim bút goríyo na decóre bekanuni power re rakí zaibolla kucíc gorí aiyé de híyanore Taung hóde hátiyar dóijjere dhaiyór torfóttun kanuni elan gorí military re hosúrbon diyé de híyanor fúañti na military ye honó hálotor modé power rakíbolla kucíc gorí de híyanore kamiyab óito nodibó de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Bormar bútore perecani de kún hórabi soledde zulumor uore NUG de héndilla ASEAN decór torfóttun beca beci sinta gorí aiyér buli yó NUG torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. ASEAN decór torfóttun yó fañssán corotor uore mamalare hól goríbolla military re dorhás goijjé. Yián óiye de NUG PDF report. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar hókumotor dhaiyór torfóttun Japan Ministry Foreign Affairs, UNHCR, Japan Global Refugee Forum buli hoi nam diyóre héndilla 2023 lóti cúru gorí Japanor bútore Bormar bútottun genocide háiye de héndilla Rohingya refugee fuain ókkol Japanor modé loizaiyóna ham horos gorí faribólla de elómore cíki faribólla buli Japanor hókumotor torfóttun Rohingya refugee ókkolor beca beci modot gorí zaibo de híyanor fúañti na. Muúmikka Rohingyar gura fuain ókkol elómor uore de ham horos gorí faribólla Japanor modé muúmikka loizaibó ar cíkaibó héndilla Rohingya ókkolore cúzuk di zaibo de híyanor fúañti na. Héndilla Rohingya refugee de, Syria refugee de, Afghan de, oinno aró refugee fuain ókkolore yó Japanor hókumotor torfóttun héndilla elómor de ham horosor uore cúzuk di zaibo de híyanor fúañti na. Héndilla refugee ókkol ze honó decór modé asé de hítarare Japanor modé muúmikka héndilla ham horosor de elómor uore cúzuk dibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Japan Global Report. Uttor Koriyar President Kim Jong Un or torfóttun héndilla Europe Union, American sairot dec ókkolore beca beci héndilla nuclear de héndilla hátiyaror dómki ókkol di aiyé de héndilla mamala hín loi mukabela gorí Uttor Koriyar uore hámla gorí fare de héndilla alliance dai uggúa bani zaibo buli hoi elan gorí aiyé de héndilla dai íba no bañdíbolla de Uttor Koriyare America, Japan, Dawun Koriya torfóttun hámla no goríbolla buli Russiar President Putinor hókumotor Foreign Minister Lavrov or torfóttun America héndilla Dawun Koriya Japanore huñciyari diyé. Ar sairor torfóttun Ukraine de Russiar bútore soledde larair mamalar uore Uttor Koriyar President or torfóttun beca beci Raciyare honó hálotor modde no fora de héndilla sis loiyóna modot gorí hámica zaibo goríyo Uttor Koriyar President or torfóttun elan goijjé. Héndilla beca beci hátiyar edde military ókkol Ukrainor uore hámla goríbolla buli Raciyar torfóttun foóñsar de híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modde Uttor Koriyar hálot beca beci larái dómki boni aiyé de híyanor uore Amerika, Dokkín Koriya, Japanor torfóttun mukabela gorí zaibolla toiyarit loibo buli hoiyé. Yián óiye de Uttor Koriyar report. Myanmar Arakan State Mongdo cóorot asé de Rohingya ókkol ziín niki Paunza de Panfiu hoó de fara hínor modde héndilla osinna manúic ókkol farar modde góille buli hoi, héndilla enzamot de hosúrbon diyóna, héndilla gór hain ezzon noóri talac gorér, héndilla fara ókkolóre gíri rakíyona osinna manúic ókkol tuadde híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modde Mongdo area saidor modde zibá Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjire dhai, ARSA de, RSO de, Rohingyar oinno aró hátiyar dóijjire dhai ókkolór lorasora de héndilla manúic ókkol gólodde hálot loiyóna héndilla Arakan State or modde basi asé de Rohingyar uore beca beci saf edde Rohingya ókkolottún tákon beci muckil óigiyoi buliyó héndilla Mongdor bídittún perecanir sáte Arakan Times or modde report goijjé de híyanor fúañtina. Héndilla ARSA de, RSO de, oinno Rohingyar hátiyar dóijjire dhai loi honókiye taalluk de héndilla asá zaba tákedde óile hítararé action de sáza di zaibo buliyó héndilla Mogor dhair torfóttun Arakan State or modde baki asé de Rohingya ókkolóre dómki diyé de híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modde héndilla Arakan State or modde asé de Rohingya de oinno koum ókkolottún fottíkkán sisor uore tax de házana di za foribó buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur or modde 58 baror ASEAN or boithokot mocuwara goijjé de íbar modde ASEAN decor sodor Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Hussein or torfóttun héndilla zalem military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla decor bútore asé de dhai beggún loi siyasi torof mocuwara gorí héndilla mumikká bút no gorédde óile héndilla torika loi bút goríbolla kucíc gorédde óile decor bútore luksán adde yattu aró hálot beca beci hóraf ói zaibo buliyó Malaysiar hókumotor Foreign Minister or torfóttun Bormar military re húciyari diyé de híyanor fúañtina. Bormar bútore asé de dhai beggún loi boithokot mocuwara goríbo de íbar modde military council loiyó mocuwara gorí zaibo buliyó Malaysiar torfóttun elan goijjé. Héndilla siyasi torof razi robbot sára military bút goríbolla kucíc gorédde óile íba honó hálotor modde kamiyabir torof bútot no foóñsibo, ar bút íbare mani loonor moddeyó muckil óibo buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modde bútot torof Bormar bútore larái bon gorí cánti aiyón yíanor uore diyan dibolla buli Malaysiaye Bormar military re dorhás goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Bangladec Cox's Bazar Baluhali elakar zibá Block G27 buli hoi nam diyé de héndilla zagar modde tákito de zibá bafor nam Zia Hok, mar nam Setara, zibár fua Muhammod Talha hoó de íba aziya ma bafor torfóttun kemor bútore tuwai lot no fadde híyanor hálot loiyóna héndilla Bangladecor kemot de Bangladecor area modde Muhammod Talhare honókiye lot fadde óile ma bafor hañsé hóborore zanaibólla buli perecanir sáñte Arakan Times Media modde híbar family torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañtina. Héndilla Muhammod Talhare honókiye lot fadde ar dekédde óile ma bafor hañsé hóborore zanaibólla buli uggúa telifón nombor diya giyé. Nombor óiye de 01842358396, ibár modde zanaibólla de duar aros goijjé. Yián óiye de ma bafor sinta futor talac. Arakan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, beggúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.